Namaste, Swadika, good evening. My name is Aparna Patwardhan. I am the director of the Swami Vivekananda Cultural Centre, Embassy of India, Bangkok. India and Thailand have a cultural bond that is very old. It's been the endeavor of the Swami Vivekananda Cultural Centre to further promote Indian culture in its various dimensions in Thailand and further strengthen our bonds. We have been inviting very renowned Indian and Thai filmmakers, scientists, Ayurveda and yoga experts, artists, among others, to participate in events and discussions. Today is yet another special occasion for our center. We have invited two very noted authors from India and Thailand to engage in a conversation. Through the world of literature and books, we hope to further strengthen the bonds between the people of India and Thailand. Let me now introduce the two very renowned authors. In fact, they need no introduction, but I'll just conduct the formalities. We have Mr.Amish Tripathi, who's a famous author and columnist from India. He is now a diplomat serving as Minister Culture and Director of the Nehru Centre, High Commission of India, London. He has been described as India's Tolkien and as Asia's Paulo Coelho by the British Broadcasting Corporation. Mr. Amish's stories are set in a distant past with religion, philosophy, and symbolism being key features, but they do not shy away from touching contemporary issues that impact society today. Mr. Amish has authored 7 books, which have 5.5 million copies in print. His fiction includes the Shiva Trilogy, the Ramchandra series. His latest is The Legend of Suhail Dev, The King Who Saved India. His non-fiction books include Immortal India. His books have been translated into 19 Indian and international languages. His Shiva Trilogy is the fastest selling book series in Indian publishing history, while his Ramchandra series is the second fastest selling book series in Indian publishing history. In 2019, he was appointed to a diplomatic role as director of the Nehru Centre in London, India's premier cultural centre abroad. He has been listed among 50 most powerful Indians by India Today 2019, listed among the 100 most influential celebrities in India by Forbes magazine. He has received several awards, including the Hello Hall of Fame Awards for Literary Excellence 2019, Icon of the Year Award 2017, Pride of India Award Literature 2014 and 2015. He was selected as an Eisenhower Fellow, a prestigious American program for outstanding leaders from around the world. Mr. Amish is a graduate of the prestigious IIM Calcutta and worked for 14 years in the financial services industry before turning to full-time writing. Mr. Amish Tripathi, I welcome you to our online event. Thank you so much for having me, Aparna ji. Thank you. Our guest from Thailand is Mr. Anusorn Tipayanon, who is a 3-time SEA Write Award nominee. His prose style and elements of loneliness and loss in his work have earned him the nickname of the Thai Murakami. Notable books include London and the Secret of the Kiss, 8.5 Richter, In Search of the Lost Blue Heart, Chunking's Express, Neutrino Romance, The Southeast Wind of Love, and My Chefs. Mr. Anusorn also taught multiple subjects, including art criticism, film and literature studies, architectural design, visual culture, and pattern of perception at several Thai universities. Mr. Anusorn has lived in London. He was a professional chef and teacher before turning to full-time writing. Mr. Anusorn, a warm welcome to you. And also with us today is Khun Thammaruja Dharmasaroja, who will translate to Thai for us. Welcome to the program, Khun Thammaruja. Okay, I'll translate everything quickly for the Thai audience. ก็สวัสดีคนไทยทุกท่านนะคะที่ฟังอยู่นะคะเบื้องต้นนะคะผู้อำนวยการของศูนย์วัฒนธรรมอินเดียนะคะคุณอัปปนาปัทวาทานนะคะก็อธิบายจริงๆแล้วไทยกับอินเดียเนี่ยมีจุดเริ่มต้นแล้วก็จุดร่วมทางวัฒนธรรมที่เยอะมากเพราะว่าเราก็รับวัฒนธรรมจากเขามาด้วยนะคะแล้วก็มีการพัฒนาเป็นวัฒนธรรมไทยเป็นของเราเองนะคะไอ้จุดร่วมนี้เนี่ยมันก็น่าสนใจที่ว่าเวลานักเขียนไทยมาเจอกับนักเขียนอินเดียเนี่ยเราจะเอาอะไรมาแบ่งปันมาแชร์กันได้บ้างนะคะมีการแนะนำวันนี้นักเขียนของอินเดียที่มาร่วมงานเสวนาของเรานะคะก็คือคุณอมิช ทริปตินะคะซึ่งเป็นทูตด้านวัฒนธรรมของกระทรวงวัฒนธรรมทางอินเดียนะคะซึ่งเป็นผู้อำนวยการศูนย์เนรูอยู่ที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษด้วยนะปัจจุบันนี้นะคะผลงานของคุณอมิชเนี่ยก็คือตีพิมพ์เป็นเล่มแล้ว7เล่มด้วยกันนะคะหลายเล่มเนี่ยขายรวมกันได้ถึง5ล้านกว่าเล่มนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นนักเขียนที่ขายดีที่สุดในประวัติศาสตร์อินเดียท่านหนึ่งนะคะแล้วก็ยังได้รับการจัดอันดับโดย Forbes ว่าเป็น1ใน50บุคคลที่ทรงอิทธิพลที่สุดของอินเดียด้วยนะคะ
คุณอามิช ทริปติเนี่ยเป็นเจ้าของหนังสือถึง7 เล่มแต่ว่าก็มีเล่มหนึ่งที่รวมคอลัมน์ที่น่าสนใจอันนี้ยกตัวอย่างชื่อ Immortal India นะคะซึ่งก็ขายดีมากแล้วก็รวมเรียกว่าอะไรรวมเนื้อหาที่มีการผลักดันการโต้เถียงทางวัฒนธรรมอย่างเปิดเผยซึ่งไม่ใช่วัฒนธรรมที่โบราณเป็นเรื่องของที่เราคุ้นชินกันในเมืองไทยเท่านั้นนะคะยังคุยกันเรื่องที่เป็นร่วมสมัยมากๆเรื่องสังคมวัฒนธรรมการเมืองหรือเรื่องเฟมินิซึมก็ตามทีสำหรับนักเขียนไทยนะคะที่มาร่วมงานนี้ก็เป็นอาจารย์ต้นนะคะคุณอนุสรณ์ ติปยานนท์นะคะผู้ซึ่งเข้ารอบรางวัลซีไลท์บ่อยๆมากๆแล้วก็เป็นนักเขียนชื่อดังของไทยซึ่งเพิ่งได้รับรางวัลนักเขียนแม่น้ำโขงไปเมื่อปีที่แล้วนะคะอาจารย์อนุสรณ์เนี่ยก็เคยไปอยู่ทั้งลอนดอนทั้งที่อิตาลีก็เคยไปเรียนมาแล้วก็เคยทำอาชีพเชฟมืออาชีพเป็นอาจารย์ด้วยดังนั้นเนี่ยการที่จะมาเป็นนักเขียนเนี่ยต้องได้หลอมรวมศาสตร์ความรู้หลายๆอย่างเข้ารวมกันดังนั้นเราก็จะอยากมาดูว่าทั้ง2 ท่านเนี่ยจะเอาความรู้อะไรมาเล่าให้พวกเราฟังวันนี้ได้บ้างนะคะก็เท่านี้ค่ะโอเค I would like to invite Amish Tripathi and Mr.Anusorn Tipayanon to begin your conversation. Maybe I'll just ask you to start with some information about how both of you, because from what I've read about you, both of you started from careers which was not in writing in the beginning. Mr. Amish Tripathi started with financial services, and Mr. Anusorn, I believe, was a chef and also has served as a teacher. So if you could, both of you speak about your journey and then further, engage in a conversation, that will be nice. I think Mr. Tripathi first. Okay. Oh, thank you so much, Anusorn-ji. No, Mr. Anusorn was a chef, so clearly he was in a far more creative and fun profession than I was in. I was in financial services. It doesn't get more boring than that. There's a very famous American film director who had said that there are things worse than death. Have you ever spent an evening with a life insurance guy? And my last job wasn't life insurance. I was in that boring an industry. But the reason for me to do the job that I did was, Thailand started economic reforms much earlier than India. So in India, I'm 46 years old. So I've seen the pre-1991 India when we were still following socialist policies. And there weren't that many opportunities. So and I come from a humble background. So for people from my background, we had to be, whatever our personal, dreams may be. For career choices, we had to be practical and pragmatic, So, and in the India that I was growing up in, which is the early 90s, there were very few professions that one could follow. You could either do engineering or you could do medicine. Or you could do an MBA, work in financial services, or you could do chartered accountancy, or you could starve, basically. Those are the only options. And so I did the practical, pragmatic thing. I joined financial services. And I wrote my first book. My first book was released in 2010. This was some 10 years ago. And I have to say, I started writing it only for myself. I wasn't really thinking it would get published, who would read it, and the benefits of having a financial services job. I was earning enough salary, so I didn't have to bother about thinking of earning money from my books. And by God's grace, the book just took off. And it was only after the second book that I resigned, when I realized, okay, I can make my living from this. That it's not a fluke. So that's the way it worked for me. It's not that, I was always a voracious reader, but I never thought it would be pragmatic to be a writer, not in India, not in the India that I was growing up in. So therefore, I did the pragmatic, practical thing of taking up a banking career, working in financial services. But I was just lucky that, that these stories happened to me. And I was even luckier that when it got published, it took off. So a writing career was kind of thrust upon me. As Shakespeare had said, there are, paraphrasing Shakespeare, there are few people who are born writers, few who achieve a writing career after a lot of hard work,
and few who have a writing career thrust upon them. So I'm from that third group. Writing career was thrust upon me. โอเคขอบพระคุณนะคะอันนี้ขออนุญาตแปลนิดนึงนะคะคุณอามิชบอกว่าจริงๆเขาเริ่มทำงานเริ่มต้นอาชีพเนี่ยมาจากการเป็นนักการเงินนักการธนาคารนะคะแล้วก็จริงๆแล้วเขาบอกว่าเมืองไทยปฏิรูปทางการเงินเนี่ยก่อนอินเดียซะอีกเพราะว่าอินเดียเนี่ยก็ยังเป็นประเทศที่ยังไม่ได้ develop มากในเรื่องการเงินการธนาคารคือมีการปฏิรูปการเงินเนี่ยหลังจากไทยนะคะแล้วเขาก็บอกว่าสมัยก่อนที่เขาโตมาเนี่ยเขาไม่ได้มาจากครอบครัวที่ร่ำรวยหรือมีฐานะอะไรนักดังนั้นเลือกอาชีพตามความจำเป็นทางเศรษฐกิจนะคะแล้วก็จะมีอาชีพวิศวกรหมออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลือกมาทำทางด้านการเงินนะคะแล้วก็เริ่มเขียนหนังสือครั้งแรกเมื่อ10 ปีที่แล้วนี่เองทีนี้ตอนแรกเนี่ยก็ยังรักษางานประจำอยู่นะคะจนกระทั่งมาลาออกจากงานเนี่ยเมื่อเล่มที่2แล้วคือเริ่มมีชื่อเสียงฐานะนักเขียนแล้วก็สามารถที่จะมาเป็นคอลัมนิสต์แล้วก็เขียนหนังสือเต็มเวลาเขาก็บอกว่าความน่าสนใจก็คือว่าเขาก็จริงๆเขาก็ไม่ได้ตั้งใจว่าเลือกว่าฉันจะต้องเป็นนักเขียนอย่างเดียวเท่านั้นเพียงแต่ว่าพองานมันโตขึ้นเนี่ยก็ปล่อยให้ชีวิตพาไปในทางที่เป็นนักเขียนค่ะอันนี้ตาผมพูดเนาะนะครับก็จริงๆตอนเริ่มเป็นนักเขียนเนี่ยมันคือช่วงที่กลับมาจากลอนดอนใหม่ๆนะครับแล้วก็มีเหตุการณ์หนึ่งซึ่งค่อนข้างจะเป็นเหตุการณ์ซึ่งกระทบไปทั่วโลกเนาะก็คือเหตุการณ์ในวันในนิวยอร์กแล้วมันก็มีโศกนาฏกรรมที่เรารู้สึกว่าเราอยากเขียนหนังสือให้กับคนรู้จักหรือว่าเพื่อนคนหนึ่งซึ่งเสียชีวิตในเหตุการณ์ครั้งนั้นก็ลองเขียนเป็นนวนิยายขนาดสั้นขึ้นมานะครับก็ปรากฏว่านวนิยายเรื่องนั้นก็คือลอนดอนบลูเนี่ยนะครับหรือลอนดอนกับความลับในรอยจูบเนี่ยก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งที่มีคนอ่านแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราน่าจะเขียนเรื่องอื่นต่อก็ได้ลองเขียนเรื่องสั้นนะครับเรื่องน้ำหรือ H2O แล้วก็ต่อเนื่องมาเป็นนวนิยายอีกหลายเรื่องซึ่งก็มีคนอ่านในระดับหนึ่งแล้วทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นอาชีพที่น่าจะทำได้ในระยะยาวนะครับแต่ว่าระหว่างนั้นก็คงเหมือนคุณอามิชเนาะก็ยังใช้ชีวิตส่วนที่เป็นอาจารย์อยู่เนาะนะครับในมหาวิทยาลัยจนกระทั่งเราเริ่มมีโอกาสได้รับโอกาสจากนิตยสารรายสัปดาห์คือมติชนให้เป็นคอลัมนิสต์ซึ่งตรงนั้นเองเนี่ยทำให้ได้มีโอกาสคล้ายๆคุณอามิชก็คือพอเราเริ่มต้นเขียนคอลัมน์เนี่ยมันมีลักษณะที่เราได้ถูกรู้จักในวงกว้างขึ้นใช่ไหมครับมีคนอ่านที่เป็นฐานคนอ่านที่กว้างขึ้นไม่ใช่เป็นคนอ่านเฉพาะนวนิยายหรือเรื่องสั้นตรงนี้เองก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าหน้าที่จะทำอาชีพนักเขียนอย่างเดียวซึ่งก็ตัดสินใจเมื่อประมาณ2 ปีที่แล้วว่าพอละนะครับก่อนที่เราจะไม่มีแรงการที่ต้องทำงาน2 อย่างควบคู่กันไปคือสอนหนังสือด้วยเขียนหนังสือด้วยเนี่ยมันค่อนข้างกินพลังงานก็เลยตัดสินใจว่าลาออกจากการเป็นอาจารย์แล้วมาเขียนหนังสืออย่างเดียวเมื่อ2 ปีที่แล้วนะครับ So Mr. Anusorn, he started writing actually in 2001 when he got back from London. That was a time when 9/11 incident happened in New York and in the US. And so when he got back, what he wrote about it's called London Blue. It's a story about London, but then it reflects the age of time during 9/11 as well. Then after that, he received warm welcome from readers and he keep writing. He has short stories published. It's called H2O or Nam in Thai. And after that, he also he was a university lecturer all along until he was a columnist for a recognizable magazine. It's called Matishon. And so at the time, he received much more audience because it's kind of very broad publishing. And then along the way, when he writes and he also has to teach, it requires a lot of energy. He only quit teaching professionally 2 years ago to become a full-time writer and columnist. Yeah. ผมได้เห็นตัวสารบัญของหนังสือของคุณอามิชเนาะนะครับก็คือ Immortal India ซึ่งน่าสนใจมากในหลายๆประเด็นหนึ่งก็คือประเด็นที่คุณอามิชพยายามจะพูดถึงเรื่องของ mythology นะครับหรือเทพกรณำของอินเดียว่าคนอินเดียเนี่ย
มีเรื่องราวของเทพกรณำอยู่เยอะมากไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปควัตคีตาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรามายณะแล้วคุณอมิชเสนอว่าหน้าที่จะคือแทนที่จะตั้งคำถามว่าทำไมตัวเอกในเรื่องปกรณำเหล่านั้นเนี่ยถึงทำแบบนั้นทำแบบนี้เนี่ยคุณอมิชเสนอว่าสิ่งที่คนอินเดียควรจะทำก็คือว่าเราเรียนรู้อะไรได้บ้างจากสิ่งที่ตัวละครเหล่านั้นในเทพกรณำทำหรือ mythology ทำซึ่งผมเห็นว่าไอเดียนี้น่าสนใจมากในแง่ที่ว่ามันทำให้เรามองว่าเวลาเราศึกษาสิ่งที่เป็นวรรณกรรมที่เป็นพวกคลาสสิกหรือวรรณกรรมดั้งเดิมเนี่ยเรามักจะศึกษาในสิ่งที่เรียกว่าความไพเราะของถ้อยคำหรือโวหารโดยเฉพาะในประเทศไทยซึ่งมันก็เลยทำให้การศึกษาวรรณกรรมแบบดั้งเดิมของไทยเนี่ยเป็นเรื่องของการที่จะซาบซึ้งกับสุนทรียภาพในตัวภาษามากกว่าการที่จะพยายามหาทางออกหรือพยายามจะหารูปแบบใหม่ๆในการตีความวรรณกรรมก็เลยอยากถามคุณอมิชว่าการที่อยู่ๆคุณอมิชหรืออะไรเป็นแรงดลใจให้คุณอมิชมองว่า mythology เนี่ยมันยังมีลักษณะของ living คือมันยังมีชีวิตชีวาพอที่จะเอามานำเสนอให้กับคนหมู่มากโดยเฉพาะคนอินเดียว่าเราควรจะมอง mythology ใหม่คืออยากทราบแรงบันดาลใจตรงนี้ในการที่คุณอมิชเสนอเรื่องนี้ครับ So the question was, Mr. Anusorn, he read a bit of your book on immortal India, and he found it very interesting how, because India is very rich in terms of culture, in terms of mythology, and there's so many stories that underlies in the culture, for example, Ramayana, and instead of asking the character, like, why did this character do this, or like, you encourage Indian people to learn from literature, as in general, like in Thailand, people would study the words and the beauty of language rather than interpretation of the actions. And why would you, inspire people to ignite and reinterpret the literature rather than focusing on, beauty? Okay, very interesting question. India is the only surviving pre-Bronze Age culture. Almost every other pre-Bronze Age culture has been wiped out. Pharaonic Egypt, Mycenae, which was the mother culture of Greece, Gilgamesh, Mesopotamia, most of the pre-Bronze Age cultures have been wiped out. India is the only one which still survives. By pre-Bronze Age, meaning at least 5,000 years old. Right? And a large part of our culture that survives, there's a lot. What is culture essentially? It's your food, it's your clothing, it's the way you engage with each other. But large part is also the stories. Right? And we have stories that go back right to the dawn of human civilization. Stories like the Ramayana, the Bhagavad Gita, which Mr. Anusorn referred to, which is a part of the Mahabharata, right? And one of the things you have to understand in the Indian way, that stories by themselves are not as important as the philosophies underlying that story. The main purpose is to learn the philosophy. So when we are discussing, the Bhagavad Gita or the Mahabharata, then through the philosophies of Lord Krishna, we learn, okay, how should we live? What should we be like? Similarly, in the Ramayana, that we learn how should we live? What should we be like? Gautam Buddha, who was from the Indian subcontinent, and his first, Gautam Buddha's first discourse was at Sarnath, which is close to my ancestral hometown, Kashi, Banaras. And even there were stories around, the Buddhist stories as well. But the purpose, again, the story is not that important. What is important is the philosophies behind it. And that's one of the key things in the Indian way, that the philosophies are never prescriptive. You are never told, do this, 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 this. Otherwise, you'll go to hell. Because that is like treating someone like a child. Philosophies are suggestive, that these are the various routes possible.
Now you think about it and make your own decision and live with the consequences, positive or negative. Now, because of even India is Hindu, Buddhist, as is Thailand, and all. So the Thais tend to understand. There's a reason why when Indians go to Thailand, we feel very much at home, because it's very much the same culture, right? Where the entire purpose is to learn philosophies. The story is just a vehicle; it's a route, right? Entire purpose: learn philosophies so that you can live your life better. ค่ะเมื่อกี้นะคะคุณอมิชตอบว่าจริงๆแล้วที่อินเดียเนี่ยถือว่าเป็นพื้นที่เดียวในโลกที่วัฒนธรรมแบบคตินิยมโบราณเนี่ยยังอยู่นะคะซึ่งคตินิยมโบราณเนี่ยหมายถึงว่า 5,000 ปีขึ้นไปนะคะยังมีความเชื่อเรื่องเทพกรณำมีการสื่อสารที่มีเรื่องเล่าเป็นแก่นหลักนะคะเขาบอกว่าจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นรามเกียรติ์พระควคีตาเนี่ยหัวใจของเรื่องไม่ใช่ตัวละครคือจะเป็นปรัชญาที่ซ่อนอยู่ดังนั้นตัวละครหรือเรื่องเล่าเนี่ยมันเป็นแค่พาหนะเท่านั้นเองที่จะนำชูทางนำปรัชญาให้ไปสู่จุดหมายของปลายทางของคนอ่านได้ดังนั้นการตีความมันไม่ได้แปลว่าจะต้องตีความไปในด้านเดียวเมื่อมันตีความได้หลายทางเนี่ยคนก็จะเห็นแล้วก็ตีความไปในทิศทางต่างๆที่ตัวเองต้องการได้จะได้เห็นว่าการกระทำเนี่ยมันมีผลลัพธ์ตามมาว่าจะบวกหรือลบก็ตามแล้วเขาก็บอกอีกด้วยว่าเหตุที่คนอินเดียเนี่ยชอบไปเที่ยวเมืองไทยมากเลยก็เพราะว่ามันมีความเหมือนกันคล้ายกันของวัฒนธรรมหลายๆอย่างพอไปถึงเมืองไทยก็รู้สึกว่าก็เป็นบ้านอีกหลังนึงของคนอินเดียเหมือนกันค่ะCan I ask a question to Mr. Anusorn? Yeah. So, Mr. Anusorn, I have a question because Thailand and India are, very similar in some ways. We both look up to, worship, Gautam Buddha. We learn from him. The Ramayana, the Thais have their own version of, of the Ramayana. If I'm not mistaken, your kings were called Ram. If I'm not mistaken, your ancient capital was called Ayodhya. If I'm not mistaken. I've traveled to Thailand very often. Absolutely love the country. How does Thailand see India as a culture? ประเทศไทยเนี่ยนัทจะแปลไหมเผื่อคนจะได้เข้าใจคำถามของคุณอามิช You're on mute. You're on mute. Yeah, I see. I asked Kunat to translate first, then the audience can understand. โอเคคุณอามิชบอกว่าไทยกับอินเดียเนี่ยมีวัฒนธรรมที่คล้ายกันมากนะคะก็คือคนไทยก็นับถือเทพฮินดูด้วยแล้วก็เมืองเก่าเราก็เรียกว่าอยุธยาเนี่ยทีนี้เขาอยากจะถามว่าคนไทยเนี่ยมองวัฒนธรรมอินเดียยังไงแล้วก็มองประเทศอินเดียยังไงในสายตาของอาจารย์ต้นนะคะโอเคประเทศไทยเนี่ยเรารับวัฒนธรรมสองกระแสหลักเนาะนะครับกระแสหลักแรกก็คือกระแสที่มาจากจีนใช่ไหมครับเราก็รับวัฒนธรรมของจีนในหลายๆส่วนในขณะเดียวกันเราก็รับวัฒนธรรมอินเดียซึ่งรับผ่านมาจากเขมรด้วยในแง่ของรามายณะในแง่ของการเข้ามาของนครวัดนครธมซึ่งนับถือตรีมูรติก็คือนะครับพระนารายณ์พระศิวะพระพรหมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในประเด็นเหล่านี้เนี่ยการเวลาประมาณเกือบเป็นพันปีเนี่ยก็ถูกหล่อหลอมเข้ามาในวัฒนธรรมไทยความรู้สึกของการนับถือกษัตริย์ในฐานะองค์อวตารของพระรามหรือพระนารายณ์เนี่ยเป็นสิ่งซึ่งเรารับมาจากเขมรนะครับหรือขอมในยุคดั้งเดิมแต่ว่ากระบวนการทั้งหมดเนี่ยมันก็มีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างซึ่งก็น่าสนใจเมื่อหลายวันก่อนมีการถกเถียงกันในเรื่องวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์หรือรามายณะคือรามเกียรติ์ในของไทยเนี่ยน่าสนใจมากมีตัวละครตัวหนึ่งก็คือหนุมานนะครับซึ่งเป็นตัวละครซึ่งในตัวละครบทประพันธ์ของไทยเนี่ยหนุมานเนี่ยเป็นตัวละครซึ่งค่อนข้างที่จะเจ้าชู้หรือว่ามีภรรยาหรือมีเมียมากมายแต่ปรากฏว่ามีคนตั้งคำถามว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ปรากฏในรามายณะเนี่ยหนุมานซึ่งเป็นทหารเอกของพระรามเนี่ยเป็นนักพรตหรือพูดง่ายๆเป็นผู้ทรงศีลนะครับเป็นผู้ถือพรหมจรรย์ตรงนี้เองเนี่ยทำให้ผมกลับมานั่งคิดว่าส่วนหนึ่งเนี่ยต้องยอมรับว่าสังคมไทยมีการเบรนหรือมีการป
ปลี่ยนผ่านวรรณคดีอินเดียเนี่ยซึ่งเดิมเนี่ยเป็นลักษณะกึ่งที่แทบจะเป็นคำสอนทางศาสนาให้กลายเป็นเรื่องทางโลกหรือโลกิยะได้ค่อนข้างน่าสนใจคือบุคลิกของหนุมานเนี่ยก็เป็นบุคลิกที่เราจะเห็นในตัวละครเอกเรื่องอื่นของวรรณกรรมไทยอย่างขุนช้างขุนแผนไปจนถึงพระอภัยมณีซึ่งมักจะมีความสัมพันธ์กับคนแม้กระทั่งสิ่งมีชีวิตอื่นไม่ว่าจะเป็นนางเงือกอย่างหนุมานเนี่ยนะครับก็ยังมีความสัมพันธ์กับเบญจกายมีลูกจำนวนมากซึ่งตรงนี้ทำให้เห็นว่ากระบวนการของประเทศไทยมีการเปลี่ยนผ่านสิ่งที่ได้รับจากวัฒนธรรมทั้งสองกระแสให้กลายเป็นตัวของตัวเองอย่างน่าสนใจคือมีลักษณะเป็นเรื่องเล่าที่ให้ความเพลิดเพลินอีกยกตัวอย่างแม้แต่เรารับเรื่องสามก๊กของจีนนะครับ The Romance of Three Kingdom เนี่ยพอกลับมาเป็นของไทยเนี่ยการแปลเรื่องสามก๊กโดยสำนวนเจ้าพระยาพระคลังหนเนี่ยเป็นสำนวนซึ่งค่อนข้างที่จะถูกจริตกับผู้อ่านหรือคนฟังหรือคนรับรู้คนไทยมากกว่าตัวบทอันนี้น่าจะเป็นลักษณะอันนึงของคนไทยที่มีการ adapt หรือมีการ transform วัฒนธรรมหลักในเอเชียเนี่ยให้เป็นตัวเองได้อย่างน่าทึ่งอันนี้คือความเห็นของผมครับ So the translation was that he thinks that Thai people usually, in reality, Thai people adopt two main culture into our own. The very main thing was that one is Indian culture, we adopt it through Cambodia, and we believe in three murti. We believe in, believing that the kings are the descendant of the gods, and the other culture that we adopt is the Chinese culture. So he was a big example on Ramayana story, in particular on the character of Hanuman. So in Thailand, the discussion was going on about Hanuman in Thai version. Is actually quite a playboy. He has many wives. He have many girlfriends, he has many kids. But meanwhile, in India, the original version is actually Hanuman was more like a hermit. So he would, follow God's rule and was a reflection of more like a conservative character. So in Mr. Anusorn's opinion, he thinks that Thai people, the storytellers, we rewrite differently, and we rewrite it in terms of more like not a religious story, but more like an entertainment. So, and also when we adopt the Chinese stories, we adopt it to our very own version and make it more fun and more like the character more Thai people. Yeah, more entertaining. Interesting. I have a question for you, Mr. Amish. Yeah. In your books, you tend to introduce contemporary topics, although the stories are set sometime in the ancient past. So do you think there is because we see the same, those societal issues or whatever, do you think there's a repeat of history? Do you think 100 years down the line, stories could still continue to have the same kind of narratives, and why do you introduce these contemporary issues in an ancient setting? That's my question. Very good question, and I think look, it connects to the question I was saying earlier, the answer I was saying earlier. That what is the purpose of a story? At a surface level, the story has to be entertaining. If it's not entertaining, why will anyone read it? This is true of religious stories as well, like the Ramayana and the Mahabharata, just as stories are, why do people watch the Ram Leela in India? Because they enjoy the story, right? So at a first level, a story has to be attractive. It has to attract you, right? Then you want to spend time with that story, want to think about that story. But it shouldn't be just that. The story should also have some commentary, there should be some deeper philosophies. There should be some lessons, some thoughts for the modern world. And in India, in our ancient way, religiosity and liberalism has always gone hand in hand. See, religiosity becomes rigid only when you lose the liberal spirit, right? In India, we have always been deeply religious and deeply liberal, which means you can have various interpretations of the stories, right? So the version of the Ramayana that we have in India today, most people, what they know as the Ramayana, is not the original Valmiki Ramayana, right? In fact, it is largely based on a 1980s television serial
which was largely based on the 16th century Ramcharitmanas by Goswami Tulsidas ji, which had various differences from the original Valmiki Ramayana. And there are various other versions of the Ramayana like this, where the story was adapted and the messages that need to be conveyed were also adapted, because each age has its own, challenges that it's dealing with. I guess that's what I try and do with my interpretation also of the Ramayana. Speak of issues which are relevant today, and 100 years later we may have other versions. But in India, like I said, that's the best part. We keep the soul of the old, so the respect towards the ancient remains, but we add in the beauty of the new as well. So it becomes relevant once again. I think that's one of the main reasons Indian culture has not died out, unlike all other ancient Indian cultures. People think that liberalism weakens religion. No, in fact, liberalism strengthens religion. So basically, we are keeping the discussions alive while keeping the core philosophies also alive. Same. Yes. So very nice. Okay. ค่ะเมื่อกี้นะคะคุณอัปปนามีคำถามที่น่าสนใจนะคะถามคุณอมิชว่าจริงๆแล้วหนังสือคุณอมิชหลายอันเลยนะคะพูดถึงเรื่องประเด็นสังคมที่ร่วมสมัยเป็นปัญหาสังคมด้วยซ้ำแล้วนำมาถกเถียงเทียบกับโลกของวรรณกรรมโบราณหรือเรื่องเล่าสมัยโบราณเนี่ยทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะคะคุณอมิชก็ตอบมาว่าจริงๆแล้วคำตอบก็คือว่าประเด็นเนี่ยที่โลกเก่าต้องมาเชื่อมกับโลกใหม่เนี่ยมันก็เป็นเพราะว่าคนมักจะมองว่าการที่มีไอเดียใหม่ๆเข้ามาเนี่ยไอเดียใหม่เข้ามามันจะทำให้โลกเก่าเสื่อมลงหรือว่าถอยหลังหรือขัดแย้งกันจริงๆแล้วไม่ใช่ไอเดียใหม่ของโลกมันกลับทำให้โลกเก่าหรือว่าวัฒนธรรมโบราณเนี่ยเข้มแข็งแล้วก็แข็งแรงขึ้นไปอีกนะคะเขาบอกว่ามันจำเป็นจะต้องเดินไปด้วยกันเหมือนกับเท้าซ้ายเท้าขวานะคะสมดุลกันแล้วเขาบอกว่าสิ่งที่ทำให้เรื่องรามายณะหรือว่าทำอินเดียอื่นๆเนี่ยสามารถอยู่ได้นานเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเราเอาเรื่องใหม่ไปผสมคือความงามของโลกใบใหม่ผสมแล้วก็เคารพวัฒนธรรมเก่าเนี่ยทำให้อยู่ด้วยกันได้นานยกตัวอย่างเช่นอย่างเรื่องรามเกียรติ์เนี่ยมีการเขียนในตั้งแต่ปีทำเป็นซีรีส์ด้วยตั้งแต่ปี1960 1980ตั้งแต่ละภาคแต่ละเวอร์ชันเนี่ยทำไม่เหมือนกันสักครั้งเดียวคือหมายถึงว่ามีจุดที่มันเพิ่มขึ้นมาแล้วแต่ว่าผู้กำกับหรือคนส่งเรื่องเนี่ยจะตีความไปในทางใดการให้ความสำคัญของคนเขียนเรื่องนั้นนะโฟกัสจุดไหนนะคะตรงนี้แหละต่างหากที่ทำให้วัฒนธรรมโบราณของอินเดียอยู่ได้นานจนถึงปัจจุบันค่ะ I'm sorry. Go ahead. Please go. พอคุณอมิชพูดอย่างเนี้ยผมก็สนใจประเด็นอันหนึ่งที่คุณอมิชเขียนใน Immortal India เนาะคือเรื่องปัญหาของผู้หญิงในอินเดียคุณอมิชพูดถึงสิ่งที่เรียกว่าสักติหรือสักติก็คือคู่รักของบรรดาเทพทั้งหลายในอินเดียแล้วพอเห็นอาร์ติเคิลหรือบทความอื่นๆของคุณอมิชก็พูดถึงเรื่องสิทธิสตรีในอินเดียค่อนข้างมากซึ่งเป็นจุดที่ผมสนใจเพราะว่าเราจะได้ยินข่าวอยู่ตลอดว่าสตรีเพศหรือเพศหญิงในอินเดียเนี่ยมักจะโดนกระทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องข่าวกรณีของการข่มขืนอะไรก็แล้วแต่คราวนี้ถ้าสมมุติว่าเราสามารถที่จะเชื่อมโยงตัวมิโทโลจีคือเทพปกรณำเนี่ยมาสู่ปัญหาของการเขียนหรือการชี้แจงให้คนเห็นว่าความเคารพในเพศสตรีเนี่ยมันมีมาดั้งเดิมตั้งแต่ในอดีตแล้วทำมาจนถึงปัจจุบันได้เนี่ยในกรณีอย่างนี้คุณอมิชมองปัญหาเรื่องการถูกคุกคามทางเพศของผู้หญิงในอินเดียเนี่ยผ่านทางวรรณคดีอย่างไรบ้าง Okay, so the question was that he read about Shakti in your articles, and he know that you write about feminism. But in the Thai perspective, many people would see the news of abused women and rape women in India, and he wonders like how would you bring about that actually in Indian culture long ago there were culture of women respect, because in fact there is in Shakti. So what do you think about that? Yeah, no, you're absolutely right. In ancient India, women were treated as equals. So for example, in our ancient scriptures, we have such as the Rig Veda, for example, probably the oldest living scripture anywhere in the world. It has hymns written not just by male rishis, but even by female rishikas, right? So we had the equivalent of women prophets and women messiahs in ancient India.
we had women rulers who ruled in their own name, right? So, for example, Queen Prabhavati Gupta was a Vakataka queen. She ruled in her own name, right? She issued coins in her own name. Queen Rudrama Devi, for example, the Kakadiyas, she used to lead her army into battle. Ancient India had women warrior regiments. We had women traders. This was ancient Indian scriptures say that one of the most famous lines is that the gods abandon the land where women are not respected. And prayers have no impact in a land where women are not respected. This was the way ancient India's culture was. And ancient India was not just liberal about women. It was also liberal about LGBTs, about minorities. So, for example, we had the most powerful line of rulers was the Chandravanshis. It was founded by a transgender called Ila. So, there are various examples like this. So, it's one of the points that I try and make through my books is that those of us who fight for equality between men and women, we are not being less Indian. We are in fact being more Indian. We are not being westernized by supporting women's rights. We are in fact being true to our own ancient Indian culture, because that is what our culture teaches. It is just sad that we have forgotten it in the last 1,000 years. India suffered a lot of invasions in the last 1,000 years, a lot of foreign invasions. First the Turks, then the Europeans. Because of that, we forgot a lot of our culture. We have to revive our ancient culture. คำตอบของคุณอมิชน่าสนใจมากนะคะเมื่อครู่อาจารย์อนุสรณ์ถามประเด็นนี้ขึ้นมาแล้วคุณอมิชก็บอกว่าใช่เลยอาจารย์เข้าใจถูกต้องนะคะก็คือว่าวัฒนธรรมอินเดียโบราณจริงๆแล้วเป็นวัฒนธรรมที่เคารพเพศหญิงมากๆเลยเรามีความศรัทธาเทพผู้หญิงนะคะมีความเชื่อแบบศักดิมีผู้นำหญิงมีนักรบหญิงมากมายแม้กระทั่งสิ่งที่เขียนไว้เมื่อเป็นพันปีที่แล้วเนี่ยมันเป็นประโยคที่สำคัญมากเขาบอกว่าพระเจ้าจะทอดทิ้งดินแดนใดก็ตามที่ไม่เคารพผู้หญิงนะคะก็อันนี้ก็เป็นไอเดียหนึ่งและแม้แต่กระทั่งถ้าไม่ใช่ผู้หญิงด้วยซ้ำก็จะมีเรื่องของความหลากหลายทางเพศมีผู้นำเป็นเจ้าเมืองเลยนะคะเป็นผู้ก่อตั้งเมืองชื่ออีล่านะคะก็เป็นเรียกว่าอะไร transgender ด้วยเนาะจริงๆเขาบอกว่าเหตุที่วัฒนธรรมเดิมของอินเดียถูกหลงลืมไปมากมายก็เพราะว่าเมื่อประมาณช่วงพันปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นช่วงที่อินเดียถูกลุกรานโดยวัฒนธรรมต่างชาติหรือวัฒนธรรมอื่นๆเข้ามาพอมันลุกรานเนี่ยผู้คนที่อยู่อาศัยเนี่ยก็เริ่มหลงลืมรากของตัวเองแล้วก็เริ่มมีการกดขี่ถูกครอบงำมากมายขึ้นมาค่ะคืออีกอันหนึ่งที่น่าสนใจคือหนังสือชุดใหญ่ของคุณอามิชก็คือเรื่องประกรณำของศิวะนะครับซึ่งมีอยู่3เล่มเนาะเท่าที่ผมเห็นเสียดายว่าไม่มีโอกาสได้อ่านแต่ว่าได้เห็นคำแนะนำเนี่ยคือสำหรับคนไทยเนี่ยพระศิวะเป็นตัวละครหรือว่าเป็นเทพซึ่งเราถือว่าเป็นเทพแห่งการทำลายล้างในขณะที่นารายณ์เนี่ยเป็นเทพแห่งการรักษาหรือพดุงไว้ส่วนพระพรหมเนี่ยเป็นเทพแห่งการสร้างเพราะฉะนั้นตัวละครพระศิวะเนี่ยน้อยที่จะถูกนำมาเป็นตัวละครเอกเรามักจะชื่นชมตัวละครอย่างพระนารายณ์ไม่ว่าที่จะปรากฏในเรื่องพระรามหรือพระกฤษณะก็เลยอยากรู้ตัวแรงบันดาลใจของคุณอามิชที่เลือกพระศิวะเป็นตัวละครเอกในศิวะไทโรกีเนี่ยครับOkay, he would like to know the inspiration of you to write the Shiva Theology in the whole series, because for Thai people, actually, we would see Shiva as the god of destruction. We actually respect Narayana. He's much more popular than Shiva, so he wondered why you picked Shiva to be the leading character. Okay, very interesting question. Actually, Lord Shiva is probably the most popular god in India. Actually, and even Lord Ram of the Ramayana actually worships Lord Shiva. So as does Ravan, by the way. Even the demon king worships Lord Shiva, as do I. And one of the things that's happened is that the understanding of Lord Shiva in the English language has got a little confused. He is called the god of destruction.
which actually in Sanskrit makes no sense. Because one of the key things that our ancestors realized is that nothing actually gets destroyed in the universe, because nothing escapes the universe. You only change form, right? So when I as a body die, my soul will get reborn in another body. The chemicals in my body will go back to Mother Earth and will get used for some other body. And my genes will carry on as my civilization memory through my children. Those are the three things which come together and make me, right? My soul, my body, and my genetic code. And they carry on, they just change form, which is why in the ancient Indian way and all the dharmic religions, which is Hinduism, Buddhism, Jainism, Sikhism, there is no fear of death because it's not like a full stop. Death is just like a long sleep, right? And then you wake up once again, right? There is no fear of it. So, and Lord Shiva, therefore, destruction is the wrong term for it. The English, it's the limitations of the English language that's translated that way. The way to see Lord Shiva is that he is the god of transformation. That is the correct translation, because the death, quote unquote death of one form is actually the creation of another form, right? Because the other side of death is creation, right? So that is why Lord Shiva is also called the Lord of Time. He's also called the Mahakal, because the only thing that defines the change of form, one of the key things, is time, right? So therefore, the correct translation is he's not the god of destruction. He's the god of transformation, because the death of one form actually means the creation of another form, right? Which is why Lord Shiva is also called the Mahadev, the god of gods, because it's transformation which actually controls everything. And the key learning from here, from the Indian way, there is no fear of death, because it's not like a full stop. Death of one form only means the creation of the next form. And that is what Lord Shiva controls. โอเคนะคะคำตอบนะคะของคุณอามิชเขาบอกว่าจริงๆแล้วพระศิวะเนี่ยถือว่าเป็นเทพอินเดียที่ได้รับความนิยมแล้วก็ศรัทธาที่สูงที่สุดในอินเดียเลยแต่ว่าด้วยความที่เป็นน่าจะเป็นเรื่องของกำแพงภาษานะเวลาแปลเป็นภาษาอังกฤษนะคะเราบอกว่า destruction ซึ่งหมายถึงการทำลายล้างแต่จริงๆแล้วในวัฒนธรรมอินเดียจริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าไม่มีสิ่งใดถูกทำลายล้างได้เพียงแต่แปลรูปไปเป็นอย่างอื่นก็เท่านั้นเองนะคะเพราะว่าเวลาเราตายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสังขารวิญญาณก็จะแปลรูปไปเป็นอย่างอื่นนะคะแล้วก็โลกอินเดียโบราณเขาก็จะไม่กลัวความตายกันเพราะเขาเชื่อว่าเมื่อตายแล้วเนี่ยมันก็เป็นแค่คุณก็เกิดใหม่เสมอเกิดใหม่ทันทีนะคะดังนั้นพระศิวะก็จึงเป็นเทพเจ้าของการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่ความตายหรือการที่สูญสลายไปเลยนะคะเพราะเชื่อว่าอีกฝ้าของความตายคือการสร้างสรรค์นะคะก็คือดังนั้นแล้วก็พระศิวะก็จะเป็นเทพเจ้าแห่งเวลาด้วยเพราะว่าเวลาเนี่ยเป็นตัวควบคุมการเปลี่ยนแปลงและการสร้างสรรค์ทั้งหมดทั้งมวลดังนั้นก็เลยไม่แปลกที่เลือกตัวละครนี้มาเป็นตัวละครหลักค่ะ I have a question for Kun Anusorn because Mr. Amish was talking about Shiva and Kala and death. I have read that Mr. Anusorn writes a lot. Death is very integral to what he writes, death and food, I've heard. So if you could just talk about your genre of writing, So Nat, would you like to translate? ค่ะก็คุณอัปปนาสงสัยว่าอยากให้อาจารย์อนุสรณ์เล่าเรื่องของตัวเองด้วยค่ะว่าเขียนอะไรเพราะว่าวิธีการเขียนเนี่ยก็มักจะเขียนเรื่องการจากลาการตายเหมือนกันค่ะจริงๆก็ถ้าคุณอมิชมองไอเดียเรื่องการจบสิ้นของสิ่งหนึ่งคือการเริ่มต้นของอีกสิ่งหนึ่งนะครับผมไม่ได้เป็นคนที่ลึกซึ้งในเรื่องฮินดูแต่ว่าสำหรับคนที่เป็นพุทธนะครับหรือที่เป็นบุดดิซึมเนาะมันมีสิ่งหนึ่งคล้ายๆกันเราเรียกว่าสัมสาราหรือสังสารวัฏเพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวสัมสาราเนี่ยมันหมายถึงว่าสังสารวัฏเนี่ยมันหมายถึงการที่เราอยู่ในการเวียนว่ายตายเกิดที่ยาวนานมากพอสมควรเพราะฉะนั้นไอการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย
ที่ยาวนานมากพอสมควรเนี่ยมันก็นำพาสิ่งหนึ่งขึ้นมาที่เราเรียกว่าชะตาลิขิตหรือถ้าพูดแบบภาษาฮินดูคือพรหมลิขิตคือถูกกำหนดโดยพรหมเนาะหรือ destiny ไอ้ destiny เนี่ยสำหรับผมเนี่ยมันเป็นแก่นอันนึงที่สำคัญมากของนวนิยายก็คือการสร้างสภาวะการที่เราไม่คาดว่ามันจะเกิดขึ้นในชีวิตจริงให้เกิดขึ้นได้ในนวนิยายคือเราสร้างสิ่งที่ unpredictable ให้มันเป็นสิ่งซึ่ง predictable ในนวนิยายของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยการจากพรากของผมเนี่ยมันก็คือการที่ทำให้อีกคนหนึ่งซึ่งยังมีชีวิตอยู่เนี่ยได้เกิดกระบวนการเรียนรู้และนวนิยายของผมเนี่ยว่าไปแล้วเนี่ย90%มันมีความตายเข้ามาเกี่ยวข้องแต่มันเป็นความตายซึ่งสะท้อนให้ตัวละครที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยได้เดินไปข้างหน้าซึ่งมันก็เป็นวิธีการเขียนนวนิยายที่จำเป็นจะต้องมีเหตุการณ์บางอย่างมากระตุ้นหรือทริกเกอร์ให้ตัวละครเหล่านั้นเนี่ยสามารถ move forward หรือเดินหน้าไปได้Okay, so the answer was that in fact a lot of his writing would cover death and new beginning and ending. And in Buddhism, Kun Anusorn was suggesting that we believe in a thing called samsara. Samsara is when you die and you're reborn and you come back. So that one thing that is inside samsara is the thing that we believe in is destiny. Or you may say that there's a God destiny or something that's destined for you. And destiny is a very important part for novel and literature because this destiny is something that it may not be likely to happen, but it happens anyway in the writing. So when he see that even though 90% of his writing has death or like departure or when people, you know, have heartbroken feelings, when they leave, he would always have a character when it leaves a gap for the character to actually realize or get the lesson of philosophy from life from that. Yeah, beautiful. You know, this is because the concept of samsara and the cycle of births is common across all dharmic religions, Hinduism, Buddhism, Jainism, Sikhism. And it's one of the reasons why you'll find that, you know, at least in India, all the dharmic religions, we cremate the dead. We don't bury. Because the belief is that the body by itself is not that important. You know, it is the soul which needs to carry on its journey. And this concept that you have to come back to this world again and again to learn, to do your karma, and to learn. And the final, you know, goal is to find nirvana, is to find moksha, so that you can get release from this cycle of births. เมื่อครู่นะคะคุณอมิชก็ตอบว่าจริงๆแล้วปรัชญาของการเวียนว่ายตายเกิดหรือสังสารวัฏเนี่ยก็มีอยู่ในวัฒนธรรมอินเดียแล้วก็ฮินดูเช่นเดียวกันก็คือมันก็คือสาเหตุแล้วก็รากเหง้าว่าทำไมเนี่ยคนอินเดียถึงใช้วิธีเผาศพนะคะลอยอังคารแทนที่จะเผาหรือฝังไปทั้งร่างเพราะว่าเขาไม่ยึดติดกับสังขารเลยไม่ได้เชื่อว่าคือเดี๋ยวก็กลับมาเจอกันอยู่ดีดังนั้นก็เลยเผาแล้วก็ลอยไปเลยอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งค่ะอันนี้สนใจในฐานะนักเขียนนะครับ as a writerคือผมเข้าใจว่าคุณอามิชเนี่ยเริ่มต้นเขียนหนังสือในตอนที่ยังพำนักอยู่ในประเทศอินเดียนะครับซึ่งตอนนั้นก็ออกหนังสือมาคราวนี้เนี่ยพอย้ายมาอยู่ในลอนดอนซึ่งเป็นศูนย์กลางของประเทศอังกฤษเนี่ยคุณอามิชมีมุมมองที่เกี่ยวกับการเขียนต่างไปไหมต้องยอมรับว่าในลอนดอนหรือในอังกฤษเนี่ยเป็นเหมือนกับ paradise หรือเป็นสวรรค์ของนักอ่านนักเขียนเลยเนาะนะครับมีหนังสือใหม่ออกตลอดก็เลยอยากรู้ว่าคุณอมิชมองโลกวรรณกรรมต่างออกไปไหมนี่คือคำถามข้อแรกข้อที่สองก็คือในตอนที่คุณอมิชยังอยู่ในอินเดียแล้วเขียนหนังสือโดยการมีมุมมองแบบว่าได้รับอิทธิพลของอังกฤษที่ส่งมาจากอินเดียนะครับส่งมาถึงอินเดียกับตอนที่มาอยู่หรือเผชิญหน้ากับวัฒนธรรมอังกฤษแท้ๆในลอนดอนเนี้ยมีความแตกต่างหรือมีสิ่งที่เข้ามากระทบต่างออกไปจากตอนที่อยู่ในประเทศอินเดียมากน้อยแค่ไหน Okay, so here we go. He has two questions for you. So one is that as a writer, you started off writing when you live in India, but then when you move to London where the atmosphere changes and it's kind of a paradise for writers, how did that change you as a writer? And then the second question is that you, as in India, you learn the English culture.
as an Indian person living in India, but then when you move out of India to live in the UK and facing real English culture, how does that change you as a person? Very interesting questions. One, London is no doubt, a fantastic place for artists. It truly is, perhaps the most multicultural city in the world. One can get so much inspiration from meeting people of all different cultures. The only problem is, I'm in London during the time of COVID. So, so there is no interaction happening at all. So one has to wait for COVID to be over so that one can engage with all various cultural groups. The second thing in terms of writing in English, yes, you're right that, engaging with British is very different from engaging with the English-speaking class in India. There are some in India who are from the old Anglicized elite. Best way to see them, best way to know if you're from the Anglicized elite, any foreigner who comes to India, just ask people what language do they speak to their parents in. If they speak in English to their parents, they are from the Anglicized elite. If they speak to their parents in their own language, but they still speak English, it means they're the first generation of English speakers in their family. My generation is the first generation in our family ever to be educated in English. To my parents, I still speak in Hindi, in our language. Why were so many of us, and Aparna ji, I think also comes from that, Yes. from the same background as I do. Yes. In India, to get good jobs, you have to learn English. That is the reality, right? So many of us, our parents educated us in English so that we could rise. But they were also very clear that we are teaching you English so that you can succeed in the modern world. But at home, we will speak our own language. We will practice our own culture, right? At home, I speak in Hindi. That's why you'll find so many of us Indians, people sometimes make fun of our English because often we think in Hindi and then translate into English. So which is why it sounds a little funny at times. So for me, come to the UK was in a sense very different, because in India, the old Anglicized elite tends to look down on us, Indians who come from the real India. Whereas when I come to the UK, I find the British themselves don't look down on us. They are actually very open with us because they want to engage with with someone who's actually knows the roots of India. So in that sense, it's very bizarrely different. So I don't know if I'm able to convey that the Indian Anglicized elite tends to look down on real India far more than the British, who think only in English. That is I don't know if it happens in Thailand, but in India, it happens. Interestingly, in Thailand, people love their language so much that they mostly speak in Thai only. And another interesting point is that both Kun Anusorn and Kun Nat have lived in London. Okay. So that's one thing. Mr. Amish, I had a question for you. I think in your novels, you use the term India. Like you said all your stories in the past, but you use India. Can you, in a nutshell, say why you use that and what your idea of India that you're trying to convey through that, if you could just talk about it. Yeah, so since I write in English, I use the term India, which is Yes. the English term for it, rather than Bharat, Yes. which is the Indian language or the Sanskrit term, which then cascades to all Indian languages. In the Hindi, Tamil, all other translations, the term that will be used will be Bharat rather than India. So in English, I end up using, the modern term India rather than the Sanskrit term Bharat. Because at least I believe that when you're writing a book,
one should try and make it as easy to understand for the reader as possible. That, there are two approaches in writing a book. One, you try and show off your research as much as you can. Or the other thing, try and make you may have done the research, but try and make it as easy to understand for the reader. Like Gore Vidal, for example, a brilliant, Western author. When Gore Vidal had written Julian of the Roman Emperor, the apostate king, the terms he used in the book were all modern terms. He didn't say Mediolanum, though he knew what it was Mediolanum. He wrote Milan. He didn't use Londinium. He used London. Okay. There was an interview I'd seen of Gore Vidal. He said that my job as an author is not to show off my research. My job is to make it easy for the reader. So why not use the appropriate term, modern term in that language to make it easy for the reader? I follow that school. I'm not saying either path is right or wrong. My approach is make it easy for the reader. So use modern terminology as far as possible. If there is no modern term possible, like dharma, you can't translate dharma. Right. You can't translate karma. So there I use dharma and karma. Those are untranslatables. But India is okay. So I mean the term, because it gets the thought across. So, Okay. Mr. Anusorn or Ms. Thammaruja may not understand Bharat, but they will understand India. Yeah, definitely. โอเคเมื่อครู่กลับมาแปลนะคะเมื่อกี้คำถามของอาจารย์ต้นก็คือว่าที่2คำถามที่ยิงไปนะคะคุณอามิชบอกว่าใช่แน่นอนเลยลอนดอนเนี่ยเป็นสวรรค์ของนักเขียนแล้วก็แรงให้แรงบันดาลใจใครหลายๆคนแต่ว่าเสียดายมากคือตอนที่เขามาถึงลอนดอนเนี่ยคือช่วงที่ปิดโควิดล็อกดาวน์พอดีดังนั้นก็เลยยังบอกอะไรไม่ได้มากทีนี้คำถามที่2คือเขาบอกว่าการปฏิสัมพันธ์กับคนเป็นภาษาที่พูดอังกฤษอยู่ในอินเดียกับที่อยู่ลอนดอนเนี่ยมันต่างกันมากเลยนะก็คือเขาบอกว่าวิธีการดูว่ารากวัฒนธรรมใครมาจากไหนเนี่ยไม่ต้องไปถามหรอกเวลาคุณคุยภาษาอังกฤษกับใครที่อินเดียแต่ถามว่าพ่อแม่เขาที่บ้านเขาคุยภาษาอะไรเราจะรู้ต้นตอที่มาของเขามากกว่านะคะแล้วก็จะคุยกันได้ทีเนี้ยเขาถามคำถามอันนี้ก็น่าสนใจนิดนึงเขาบอกว่าจริงๆแล้วคนอังกฤษไม่ได้เหยียดคนอินเดียเขากลับสนใจแล้วก็เป็นมิตรกับคนอินเดียที่มาอยู่ที่อังกฤษมากๆเลยก็คือคุยกันได้ปกติไม่ได้มีการดูถูกอะไรเพียงแต่อยากรู้จักกันมากขึ้นด้วยซ้ำแต่ที่จะโดนเหยียดกันเนี่ยกลายเป็นว่าโดนคนอินเดียในประเทศตัวเองซึ่งพูดภาษาอังกฤษเหยียดมากกว่าอีกว่าทำไมภาษาอังกฤษคุณไม่ดีแบบนั้นแบบนี้ก็เป็นนี้แล้วเขาก็สงสัยว่าเมืองไทยมีอย่างนี้ไหมเนาะว่าถ้าเราจะเหยียดคนไทยที่พูดอังกฤษไม่เก่งนะคะอีกประเด็นต่อมาเมื่อกี้คุณอัปปนาถามว่ามันมีศัพท์คำหนึ่งนะคะใช้คำว่าฮารัตกับคำว่าอินเดียคือฮารัตเนี่ยมันจะรวมภาษาฮินดีด้วยวัฒนธรรมฮินดีแล้วก็คำสันสกฤตไปด้วยเขาใช้คำแทนคนอินเดียว่าอินเดียนหรือว่าฮารัตคุณอามิชตอบว่าเขาใช้คำว่าอินเดียนไปเลยนะคะเป็นคำใหญ่เพราะเขาบอกว่าคนทั่วไปจะเข้าใจได้ง่ายกว่าเขาบอกว่าวิธีการเขียนหนังสือมันมีวิธีการ2วิธีที่จะสื่อสารคือวิธีการแรกคือการบอกว่าคุณทำรีเสิร์ชมาแล้วเหมือนวิจัยมาดีแล้วแหละหรือวิธีที่2คือทำให้คนเข้าถึงง่ายแล้วก็เข้าใจมากขึ้นเขาบอกว่าเขาเลือกวิธีที่2เพื่อที่ว่าคนทั่วไปจะได้เข้าถึงเนื้อหาของวัฒนธรรมเขาได้มากขึ้นก็เลยเป็นคำนี้ค่ะแล้วก็เขามีการยกตัวอย่างด้วยว่าอย่างคำว่าลอนดอนเนอร์เนี่ยมันจริงๆแล้วมันที่ถูกศัพท์โบราณใช้ว่าลอนดอนเนียลซึ่งมันไม่มีใครใช้แล้วเขาก็จะทิ้งคำนั้นไปเลยแล้วใช้ลอนดอนเนอร์หรือลอนดอนแทนอันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจค่ะคือ so sorry Mr. Anusorn I have another meeting go ahead please yeah can we take this as the last discussion I'm so sorry yeah so sorry Mr. Anusorn please no Mr. Anusorn was asking something sorryสนใจตอนนี้ครับสนใจเรื่องโลกของวรรณกรรมของอินเดียซึ่งจริงๆแล้วเพิ่งอ่าน2เล่มพร้อมๆกันเนาะเล่มแรกคืองานของอมิตาฟกอชนะครับอีกงานหนึ่งเป็นงานเก่าของมันโตฮัสซันมันโตอันนี้ปรากฏว่าทั้ง2คนเนี่ยอยู่กันคนละยุคและคนละทิศคือมันโตเป็นนักเขียนปัญจาบนะครับซึ่งตอนนี้เป็นปากีสถานแล้วส่วนอมิตาฟกอชเนี่ยเกิดในกัลกัตตาเคยอยากรู้ว่าในฐานะที่อินเดียเป็นประเทศที่ใหญ่มากเนี่ยนักเขียนจะเขียนหนังสือเล่มหนึ่งให้มันครอบคลุมคนอ่านทั้งประเทศได้เนี่ยเขาต้องทำยังไงหรือต้องใช้ภาษากลางแบบไหนหรือว่าต้องมีเรื่องราวเฉพาะหรือว่ามันไม่แทบจะทำไม่ได้เลยว่าถ้าหนังสือเล่มนี้ประสบความสำเร็จในอินเดียเหนือ
ก็อาจจะไม่ประสบความสำเร็จในอินเดียใต้หรือประสบความสำเร็จในอินเดียตะวันออกก็อาจจะไม่ประสบความสำเร็จในอินเดียตะวันตกคือเรามองในประเทศไทยเนื่องจากประเทศมันเล็กใช่ไหมครับเราก็ไม่ค่อยมีความกังวลในเรื่องของการที่จะเข้าถึงคนอ่านที่เป็น mass audience มากแต่อย่างอินเดียเนี่ยการเขียนหนังสือเพื่อให้เข้าถึงคนหมู่มากเนี่ยมีหลักยังไงโดยเฉพาะที่คุณอามิชเขียนแล้วประสบความสำเร็จเป็นหลักใช้คำว่าหลายหมื่นหลายแสนเล่มเนี่ยครับอันนี้คำถามสุดท้ายก็ได้นะครับOkay, the question was that actually Kun Anusorn is really interested in Indian literature, and he's been reading Hassan Manto, he's been reading Amish stuff, and he knows that India is a really massive country with lots of diversity in terms of culture. So is it like, he wondered because you have reached out to many audiences around India, and he was thinking maybe if you could reach out to the Indian people in the north, maybe you couldn't speak to the south or in the middle because people speak different language with certain, different. So what is the way that you would approach the mass media? Because he would refer to himself in Thailand because we are a much smaller country. When we would know the mass market, we get into people quite easily, that kind of thing. No, very good question, Mr. Anusorn. And I must say, I'm a big fan of Mr. Amitav Ghosh. I think he writes very, very well. But one of the things that, that often people don't get enough about India or China. India and China are different from every other country in the world because we are a continental scale country. India has more people than all of North America, all of Europe, all of Middle East combined. We have more languages than all these regions combined. We have more cuisines than all these regions combined. Right? We are so vast that actually when we got independence, many of the British historians believe that India actually wouldn't survive because we're just too big, we are too vast and too diverse. That's what they believe. But in actual fact, India has survived. Pakistan did not. Bangladesh, people have forgotten Bangladesh used to be a part of Pakistan. It separated from Pakistan in 1971. But India has survived. Despite being a continental country, so vast, so diverse. Why has India survived? There are various reasons. I think one of the reasons is that India, while it is on the surface very diverse, there is a common thread that runs all the way through. Among those threads that run through and unite India are the stories of our gods and goddesses. So Lord Ram is looked up to from Kashmir to Kanyakumari, from Gujarat to Assam, from the north to the south, from the west to the east, to Arunachal Pradesh. Right? Lord Shiva is worshipped in north. So goddess Durga, for example, the mother goddess, she's worshipped and respected in all these regions. Okay? And we have similar festivals like Diwali, for example, is a festival that's celebrated across India, but the names for it may differ. So the real difference, in India, the real challenge, if you want your books to, or your movies or anything to work across the country, the stories must be something that connects to every Indian. And the stories of our gods and goddesses connect to every Indian. That's the first thing. But the second more important thing, you have to speak to Indians in the language they think in. Right? So which means if you're writing only in English, if your books are only in English, you'll never be mass. Your books have to be translated into all major Indian languages. My books have been translated into 19 languages, for example. They sell as well in Hindi, in Tamil, so in the North Indian languages, South Indian languages, East Indian languages, West Indian languages, my books have been translated into all. Hindi, Gujarati, Marathi, Tamil, Malayalam, Telugu, Kannada, Bengali. So all West, North, East, South. They've been translated into all languages. Getting them into languages is the most crucial thing. So in summary, because of our vast scale, you have to pick stories that connect to most Indians or practically all Indians, which is the stories of our gods and goddesses.
but you have to get those stories into Indian languages. Just English will not work. So, yeah, Kunat, if you could just quickly ค่ะ translate. เมื่อกี้ค่ะตอบคำถามนะคะก็คือว่าจริงๆแล้วเขาบอกว่าอินเดียกับจีนก็มีความเชื่อมโยงที่คล้ายกันก็คือเป็นประเทศที่มันใหญ่เท่าทวีปเลยเขาบอกว่าเทียบประชากรนะคะอเมริกาใต้ตะวันออกกลางยุโรปในรวมคนได้แล้วยังน้อยกว่าอินเดียเลยด้วยปริมาณคนนะคะแล้วก็เขาบอกว่ามีคนมากมายคิดว่าอินเดียจะไม่อยู่เป็นประเทศหรือเป็นปึกแผ่นได้แต่สุดท้ายก็อยู่ได้แต่ว่ากุญแจที่สำคัญที่รอให้อินเดียเข้าด้วยกันก็คือเรื่องราวอันแรกคือเรื่องราวของมหาเทพซึ่งทุกคนเนี่ยเชื่อเหมือนกันจากเหนือจรดใต้เนี่ยไปถามใครๆก็จะมีศาสนาเป็นจุดเชื่อมโยงแล้วข้อที่2ก็คือว่าเทศกาลด้วยต่างๆเนี่ยคือทุกคนมีเทศกาลที่วาลีอาจจะว่าแต่ละภูมิภาคเรียกชื่อนี้ไม่เหมือนกันนะคะแล้วก็ใจความสำคัญอันนี้ที่ทำให้หนังสือของเขาขายดีแล้วก็ก็คือว่าการแปลค่ะคือการหนังสือแต่ละเล่มเนี่ยถ้าเกิดมีการแปลที่ดีเนี่ยต้องเขียนคือพูดง่ายๆคือถ้าเขียนเป็นภาษาอังกฤษไม่พอเขียนปุ๊บเขาเขียนเป็นภาษาฮินดีเนาะแล้วก็แปลเป็น19ภาษาพอใช้ภาษาถิ่นปุ๊บเนี่ยคนก็เข้าถึงได้ง่ายทำให้ไขกุญแจทุกภาษานะคะแล้วก็ทำให้คนทั่วไปเข้าใจงานเขียนเขาได้มากขึ้นค่ะ We still had a lot of things to discuss and a lot of questions to ask, but we understand you're very busy. I'm so sorry. That's fine, and thank you so much for. I know you have a very busy schedule. Thank you for joining us in this session, and thank you, Mr. Anusorn, for joining us today and for such an engaging conversation that covered a wide variety of topics. I hope we can bring this panel together again. Thank you once again. Namaste, Swadika. Thank you so much, Aparna ji. Thank you so much, Ms. Thammaruja. Thank you so much, Mr. Anusorn, for a lovely conversation, and I look forward to coming to Thailand sometime and hopefully meeting you. Yes. Thank you, Kunat. Thank you so much for. Thank you. You're welcome. Thank you. Thank you. Bye.